A donghnak ding ahcun Gideon cu a thih lawng si loin le a thih hnu i siasal an biak tak lawng si loin Gideon chungkhar cungah hin Israel mi hna ca i thil ṭha a tuah ning zat in Israel mi hna nih a chungkhar le a tefa hna cungah zaangfahnak le zawnruahnak le upatnak pakhat peng an rin ngei lo ve. Pathian minung hna thazaang pek kan duhmi hna cu nihin ah khua caah, nihin ah miphun caah, nihin ah Khrihfabu caah, nihin ah Pathian ram kawhnak caah Pathian nih zeitluk i an hman i zeitluk in mipi nih respect mi na si zongah na hung tar tikah cun mipi nih an in upat ti lai lo hi atu te hin i ruah cia te hi thazaang pe an si. An har lio caan ah zeitluk in na rak bawmh len hna hmanh ah an ca san na tei ti hnu lo cun an ca thil ṭha na tuahmi hi zeitik hmanh ah mi nih an philh loin na cungah upatnak le zawnruahnak an run ngei peng lai ti hi maw i ruahchan lai ci. Nai ruahchan sual siah cun na hlawhtlinnak nih fak tuk in na thih lai ah na lung an fak peng te sual lai. Donghnak Voi tampi cu Khrihfabu a hruaitu, voi tampi cu khua pakhat a hruaitu, sianginn a rak thawktu, biaknak a thawktu, biakinn a rak sakpiaktu, a rethei bak nu le pa nunnak. An retheih lio ahcun mipi nih hruaitu an si lio ahcun mipi nih kan respect bak hna, kan upat bak hna nain rian an ṭuan khawh ti lo hnu le sang an tlaih ti lo hnu ahcun ahohmanh nih oh mah hi amah nih an kan thilhruai kan tuahmi si, hihi amah ruang a si ti hi mipi nih an in thei tawn lai lo. Cucaah cun rian na vun ṭuan ti lo hnu ah le sang na tei ti lo hnu ahcun mipi nih an ka dawt awk si, an philh lo awk si timi lungput hi rul ngeitu lem hlah. Cu na ngeih sual a si siah cun mipi nih an in upat lo tikah na lung a fak tuk lai i thlan thawng na luh lai ah ngaihchia tuk in na pil sual lai. Cucaah tahchunhnak in kan pastor pa ka chim siah cun siakha hi Malaysia lum lio ah fak pin an tlangtlatu hna seh. Siakai zong fak pin an tlangtlatu hna seh. Kan chairman pa zong fak pin an tlangtlatu hna seh. Sihmanhsehlaw ca kan duhmi hna cu hi rian nan ṭuan ti lo bu hin cun ho zong nan in thei ti hna lai lo ti kha ca kan duhmi hna seh. Siakai an kan ti he tu law law seh. Caan tawi te chung lawng a si. Hi dirhmun ka si ti lo hnu cun tlangval yuyu ka si timi thinlung na ngeih lo a si siah cun zia mah lio i ka rak bawmh hna kha tu tiang hngal lo eh. Ca nih zia kha vialte ca ka rak ṭial piakmi hna Senthang vialte UN i catial piaktu keimah ka si tiah tu tiang Jesuh an theih lo eh tiah nangmah nih kan Jesuh thei ding na ruah peng hna seh cun a thli tein na lung a fak zungzal. Na lung a fah lonak hnga ding ca ca kan duhmi cu pastor na ṭuan chung na nawl an ngei kha a za tuk mi si. Na ṭuan ti lo cun na min hmanh hi an thei lo tampi an te ko mi si. Hruaitu hna, miphun ca re theimi hna, khualam ca re theimi hna, Khrihfabu ca re theimi hna, mipi nih ka dawtnak hna le ka retheihnak hi an run theih peng awk a si ti hi maw ti ruah sual hna ci. Cuti na ruah siah cun na lungkhan in thil a kal lo tikah na khuaruahnak nih hin na lung an fahter sual lai ti hi a donghnak ah chim ka duh i Gideon hmanh hi ral teitu Pathian nih hman a nunnak ngah bakin a pemi pacang ṭha sinain a lungthih hnuah a fale hi ahohmanh nih zei an rel hna lo, upat awk zong an rel hna lo. A innchungkhar khar cung zongah Jesuh sat timi le ee ka nu kan pa si timi pakhat hmanh an ngei lo ee. Gideon hmanh an rin upat lo ahcun, Gideon le innchungkhar kha an rin upat hna lo ahcun, kannih zong an kan upat ve lo tikah hin na ngaihchia ve hrim. A phung si, an ton cio mi si. Hmio lo ding hi maw hio in an in pek lo sual tikah nang le nangmah hi na ihnak cungah na lung i fak tak tuk lai ci ti kan duh mi hna sih. Teinak nih hin piahtana tampi chuahpi. Hlawhtlin lonak zong nih piahtana tampi chuahpi. Hlawhtlinnak zong nih piahtana tampi chuahpi ṭhiamṭhiam. Hlawhtlin lonak nakin hlawhtlinnak phorh hi zapi zate nih kan i harh deuhmi a si ti hi tuzaan ah kan philh lo i hlawhtlinnak kan ngeih lo tik lawng hi i ralrin si loin hlawhtlinnak kan hmuh sual ahcun hlawhtlinnak hmutu ding i an hmanmi hna na si sual si ahcun i thup bak law thil duh bak hlah, thangṭhat duh bak hlah, fak duh bak hlah, conglawmh duh bak hlah, na chan chung vialte na techin fa pa tiang na Jesu kan philh lai lo an ti tikah zum hna hlah. Hlawhtlinnak na ngeih i thi oi thi oi an in timi na duh lo a si siah cun caan saupi Pathian nih teinak petu ding an pang lai. An in cawisan ning zat in nai herh a si siah cun na tlak sang lai. An in conglawmh ning in nang le nangmah nai ruah sual siah cun van par na phan lai i na tlak a par sual lai. An ka dawt peng awk si, ka nganfahnak vialte hi an ka philh lo awk si tiah nai ruah peng a si siah cun an in philh te tikah ho ti lo in ihnak cungah na mitthli ton cawk a sung sung lai. Cucaah Pathian nih an hman lio si le in hmang ko seh. Hlawhtlinnak ka hmuh zong si le keimah ka si lo, it's not me but Jehovah. Pathian a si. Pathian nih sunparnak co seh tiah Pathian tu ka chungah na nang nangmah tu ka tangah na tlak peng a si siah cun na hlawhtlinnak nih an hrawk hna lai lo. Laimi cu hlawhtlinnak a celh lomi kan si. Rum a celh lomi, hlawhtlinnak co a celh lomi kan si caah thlarau lei zong nih kan hlawhtlinnak hi kanmah bawmtu lila a cang lo lai hnga ding hi tuzaan Pathian bia nan sin hrawk kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian nan.